chúlan tí. Tá tír na óg ar chúlan tí, tí ráling tí na chéile. Locht ceir a cos sa siúl na slí, gan brógar hana léine, gan bierla cana gaeling. Ach fásan clóca ar gach drín, sa tír sa tí na chéile. Is láttar teang ar chúlan tí, nár higéin ar a chésab, is tá sé siúd sa chrédis. Tá cearca aon is áil sé cín, is lacha rín bha héalach, is gaiir mór dúbh mar náid sa tír, a dranaile go chéine, is cat a crúna gréine. Sa chúna hir tá bán drawíl, is únta sí an téileann, cín leoir búclí, sean hata tí, is trúmpa balaf néta, is kittil bán mar héal. Is aon a hagan tín céirí, gan éfa tína chéile, tá gael a coile cúlan tí, is bíd a dearig dérke, ar chúlgach tí an éirin. Ba bhailam bheith ar chúlan tí, san dérchacht go dénach, go bhicin aon ar chuird gealaí, an talavín sin ésop, is éna fúca lénta.